mae yna 4 artist yn barod wedi cymryd y baton creadigol gan ei gilydd ac wedi rhedeg I ffwrdd efo beth sydd wedi ysgogi nhw gan yr artist o'i blaenau nhw. Mi gychwynnon ni efo Lois ac mi nath efo Lois ymateb I deitl amwys pen-agored o'r enw Yr Haul ac mi benderfynodd hi wneud llun o Morfydd, un o brif gymeriadau yn marddoniaeth Dafydd ap Gwilym, Morfydd fel Yr Haul. Mi gaethon ni margetudur yn ymateb wedyn I waith artistig Efa ac mi gaethon ni gerdd o'r enw Rhannu. Yna yn ymateb I marged oedd Edie Crawford a sgwennodd gerddoriaeth a chan o'r enw Fantasy. Mi gymerodd Gwenny Llwyd wedyn y baton ag ymateb I waith Edie mewn ffordd fideo. Ac mae Gwenny wedi cael gwybod na yr artist a sgwennwraig sydd yn ymateb i'w gwaith fideo hi ydy yr awdures doreithiog Lleucu Roberts. Croeso atan ni Lleucu. Ti ydy'r un ola ond un, felly ti ydy'r 5ed yn y Cadwyn. Felly, deud wrthych chydig am y profiad I ddechrau. Wel, gwahanol iawn de. Rhyw deimlad yn sicr ddim yn siŵr iawn beth oedd yn digwydd. Ond, difyr hefyd, a yn rhyfedd fel mae rhywun o bosib yn meddwl beth dwi'n mynd I wneud, sut mae dehongli rhywbeth, ydw i'n mynd yn rhy bell o beth dwi fod I wneud, a does na'm fod, mae'n siŵr yn agos, ond difyr tu hwnt oedd, mae'n rhaid I ddweud. Gwych, felly be nes ti feddwl pan ges ti damad Gwenny I ddechrau? Lle, tymod, achos mae rhywbeth fel hyn mor ben-agored, fel ti'n dweud, mae gen ti ofn falle gwiro rhy bell, ac eto, tymod, mae rhaid I ti fynd efo dy reddf a beth sydd yn taro deuddeg efo ti ar yr eiliad hwnnw. Felly, be oedd y prif ysgogiad fysa ti'n dweud? Wel, oedd o'n ddarn uniongyrchol iawn yn doedd, ac mewn ffordd oedd yn hawdd iawn. Wel, oedd yr ymateb iddo fe, oedd e'n enyn ymateb greddfol iawn, dim byd emosiynol na desol, jyst yn syth at y reddfenders, at y synwyr. A o ran hynny, oedd hi'n hawdd iawn I ymateb iddo fe, achos oedd e'n creu ymateb yn syth, ymateb hyfryd ac yn gwir yr synwyr o gyffwrdd yn benna a y teimlad mae fod y synhwyren cyfnewid lle yn trawsnewid fod gweld a chlywed yn gallu arwain at deimlad o gyffwrdd, y deimlad synhwyrus iawn ar y croen mewn ffordd a hollol reddfol yw'r gair. Felly o ran hynny oedd o'n reit yn hawdd iawn i'w ymateb iddo. Oedd gwybod be I wneud pan ai'r ymateb uniongyrchol yna yn unig, neu dyfu allan yno fe o bosib mwyn i'r Cadwyn allu anadlu o bosib, do'n i'm yn siŵr lle o'n i'n y Cadwyn, a dim byd chwaith. Felly, oedd hi reit ddifyr, mae rhaid I ddweud, ac oedd o'n ddarn bach hyfryd, oedd o'n atgoffa fi mae'n siŵr falle bod chi wedi sôn am ASMR a'r pethau yma, ac dwi'n un sydd wedi ymateb I hynny o'r blaen, felly ac yn gweld hwn yn enghraifft wych o'r math yna o beth. Bendigedig, felly yn union beth da ni wedi bod yn siarad amdano fo ydy'r ASMR, felly wyt ti yn sicr wedi pigo I fyny ar hwnna ac wedi mynd efo I le hyfryd. Felly gadwch I ni felly glywed a gweld Lleucu yn darllen ei gwaith. Oes yna deitl i'r gwaith Lleucu? Croen alwes, ia. Mynd ar ôl yr elfen gyffwrdd yn fwy na dim. Felly dwi'n meddwl y gallwn ni siarad am sut mae y ddelwedd yna hefyd yn eitha amlwg yn gwaith ni fel is-thema felly. Dyma hi felly, Croen gan Lleucu Roberts. Fedra hi ddim rhoi ei bys ar y peth, beth bynnag ei tynnau'n nosweithiol I wylio. Doedd dim I giro ei chwmni ei hun yn lled dywyllwch ei lolfa, y sain yn isel a'r sgrin yn wincio arni,
yn ei denu at grwyn yn cyffwrdd a lleisiau'n sibrwd gan gymell ei swyn gwsgeffro. Nad oedd trywydd ei straeon pryn yn rhan o gnawd ei mwynhad, tybiau y talasau am yr arlwydd i ddiwedd o ddanteithion amrywiol, hyd yn oed penabaint ar gael iddi am ddim. Diniwed oedd y cyfan, dim ond pobl yn siarad, dim ots beth, a chyffwrdd fel bydd pobl, gorlif o gofleidio yn ôl ffasiwn yr oes. Dychmygau bob cyffyrddiad ar ei chroen ei hun a chlywai'r synnau dibatrwm o bell yn tywall drosti neira cynnes. Camau yw crwyn, a theimlo sŵn a llun yn gwefru ei henaid, os oedd na'r fath beth. Un digrefydd oedd Rhys, ond fel sawl un arall tueddau i gredu bod pob pleser yn bechod. Beth oedd y wedau pe gwyddau am ei godineb nosweithiol dan ddwylo'r estroniaid a dynau ei bysedd dros groen, gan agor y fflodiart ar y wefr yn ei chroen hithau. Ni fyddai wedi deall. Cyffyrddiadau gwahanol oedd rai ef. Gêm roedd yn rhaid ei chwarae i gyrraedd yr ochr draw, rhyw hyrddio a arweiniodd at greu'r plant a oedd a phlant ei hunain yn oedolion bellach. Cael Rhys droi yn ei fedd. Un tro, fe gafodd ei fidio'n anrheg nadolig gan un o'r plant, ffilm o dan mewn grat, am nad oes gyda chi dan eich hunan. Dyna oedd hyn, trosiadau o gyffwrdd, cipolwg ar bryn gyffyrddiadau'n creu pin gynyrfiadau dros ei hysgwyddau a seiniau di-gyswll di-aeth yn troi ei ffen yn fel o berlesmair a lifau mor araf a llif mêl i lawr drwy bob cell o'i chorff. Byddai'r plant wedi gwaredu a seicodd adansoddi mae gweld eisiau cwmni mae hi. Ond mae ganddi gwmni, hen fenywod yn ei plegiadau fel hi, cwmni sy'n iawn yn ei le yr ochr draw i ddrws ei chartre. A gas ganddi anifeiliad anwes a'i hen drail drewllyd ar y byd, dan esgyd neu mewn methan yn yr entrychion. Roedd dwylo'r doctor ar ei bwrwilion diflas, byth yn enyn yr un trydyniadau ynddi. Ceisio droi at ymwybyddiaeth o falgar pan awgrymodd nyrs y gallai roi rhywfaint o gysur iddi, ond ni allai ffrwyno i meddwl ddigon, a pho fwyaf dywedent nad ffrwyno'r meddwl yw'r pwynt, pellai i gyd oedd i o gyrraedd nirfana. Ers cyn i Rhys farw, tueddau cyffyrddiadau go iawn pobl eraill i godi cryd arni. Ni allai oddef ei cysur diwahoddiad na chredu yn ei ddiffiantrwydd. Mewn oes pan nad oedd fawr o oddef garwch i gyffwrdd diwahoddiad, roedd na gythrel o lot ohono i weld. Roedd ei chroen yn dal i ganu ymhell wedi'r postmon adael. Seithau ser o bunnau bach dros ei gwar o hyd wrth iddi ail fyw llesmau'r ei gyffyrddiad arni. Mynd i deimlo'n ben ysgafnaeth i wrth agor y drws. Gwyddai mae un o symptomau'r clefyd oedd hwn eto, neu'r tabledi a gymerau i'w liniaru wedi'r doctor farnu nad oedd pwynt ei dorri ohoni, a hithau'n rhy hen i fod yn werth ei hadfer oedd yr is-destun nad yn anodd. Gafeilodd y postmon bach ifanc amdani i'w harbed rhag y gwymp a'i thywys i'w chadair. O, am ing bendigedig oedd i'r ffrwydradau ag yn heiwyd ynddi. Ei fysedd amdani'n gweithio ei hyd drwy ei gweithiennau'n bigiadau bach pleserus o drydan byw a chwmwl o forffin ar yr un pryd. Doedd y diwahoddiad hwn ddim yn anifyr, ddim o bell ffordd. Siaradodd y postmon yn dyner a hi i wneud yn siŵr ei bod hi'n anebygol o farw heddiw. Wedyn, clywodd e'n ffonio rhywun yn y gegin i gadarnhau ei fod wedi ticio pob bocs, ac na allai glywed y geiriau, roedd siad a'n wastad ei lais fel cenllif o gyffur drwy bob modfedd ohoni. Eisteddodd yno'n hir wedi ddo adael, yn teimlo'i fysedd a'i lais yn cyffwrdd a'i heiliau, ei gwar, ei gwallt, ei bochau, ei breichiau a'i dwylo. A sibrwd aneglir ei oslef yn ei chario ymaith ar don o euphoria i ryw wynfyd. Hyfryd, Lleucu. Mae hwnna yn ddarn gyffyrddodd fi yn fawr iawn. Gwenni, beth am dy ymateb di o gael Lleucu yn sgwennu stori o'r fath yn ymateb i dy waith di?
Mae'n hollol wych. O'n i, di exisio ymlaen yn darllen yr stori. A oedd y paragraff diwetha oeddech chi'n adrodd hefyd yn teimlo fatha ASMR yn ei hun hefyd. Dwi'n wrth fy modd efo'r darn really ysbrydoledig gallu clywed hwnnw. Ac yn braf Lleucu i gael ymateb fel yna yn amlwg, rhywun yn ymateb i dy waith di yn y fath fod. A oedd y paragraff diwetha oeddech chi'n adrodd hefyd yn teimlo fatha ASMR yn ei hun hefyd. Dwi'n wrth fy modd efo'r darn really ysbrydoledig gallu clywed hwnnw. Ac yn braf Lleucu i gael ymateb fel yna yn amlwg, rhywun yn ymateb i dy waith di yn y fath fod. Yndi Mai. Mae'r cyfrwng o sgwennu, felly di a ddim mor uniongyrchol ar fideo, felly mewn ffordd, mae hynny'n fwy o hindrans mewn ffordd na gweld rhywbeth ar fideo fel yna'n hollol uniongyrchol, mae rhaid i ddweud. Felly, gweddw sydd ganddo ni yn amlwg, dyna sydd wedi colli ei gŵr ac yn ffeindio y cysur yma yn y fideos. Ac eto, be oedd pwrpas y tamad ar y diwedd, bys y ti'n deud, o ran y ffaith bod i yn llewygu ac yn cael y cyffyrddiad gwir na ar y diwedd, achos o'n i'n gofyn i Gwenny oedd tamad o'i gwaith hi wedi ysbrydoli gan y ffaith bod ni mewn cyfnod lle mae diffyg cyffwrdd yn rhywbeth mor amlwg i ni fel pobl. Mae'r elfen yna yn dydy, mae yna lot o sôn y dyddiau yma, yn enwedig yn y clodd a petai. Mae'r diffyg cyffwrdd neu diffyg cwmni unigrwydd, ond mae'n gymleth hefyd ar yr un pryd, achos do'n i ddim eisiau gwneud person oedd yn wneud y weddw ma'n rhywun heb ddim o hynna, heb ddim cwmni ac yn y blaen. Ond mae yna rhyw fath o gyffwrdd, sef y cyffwrdd sy'n digwydd iddi hi yn y diwedd, yn ei chyffwrdd hi mewn ffordd mwy dwfwn na cyffyrddiad croen felly. Ynde. Mae yna empathy neu rhywbeth yna sy'n jyst yn mynd tu hwnt o bosib i'r hyn mae ASMR yn wneud o bosib, ynde. Ond fel bod na falle croesi drosodd i rhywbeth ychydig bach yn fwy cymdeithasol yn hytrach na dim ond y synhwyren unig felly. Gwenny, fysa ti'n cytuno? Byswn, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr o'n bein ychwanegu. Wel, achos wrth edrych ar y darn, be oedd ti'n feddwl hefyd, a dwi'n meddwl efo gwaith ydy, mi fydde'r tri o heini, y tri darn hefo'i gilydd, dwi'n meddwl y bydde'r y gerddoriaeth, y stori fer a dy waith fideo di, felly yn gweddyn yn berffaith i'w gilydd. Ac o'n i'n meddwl bod o'n rili diddorol beth ydys di wan, bod chdi'n teimlo bod y paragraff ola yna yn ASMR yn ei hun, felly. Oedd hwnna'n fwr, dwi'n gwybod o ran techneg sgwennu, mae rhywun yn trio creu rhythm, ond Lleucu, oedd o'n fwriad i gael rhyw rhythm arbennig felly i greu yr teimladau? I ryw raddau oedd rhyw, dwi'n yn gwybod, creu geiriau, falle oedd yn elfen fach o gytsinedd neu beth bynnag yn ddyn nhw falle oedd yn hido rhywun i rhywun. Oedd anghefn y meddwl yn sicr oedd. Dwi wrth fy modd efo'r darn. Mae'n darn annwyl ac mae'n darn cynnyl iawn. Rwan, fel o'n i'n dweud, chdi ydy y 5 yn y Cadwyn o 6. Mae gennym ni 1 i gair Cadwyn. Felly, yn amlwg dwi ti ddim yn gwybod pwy oedd yn ymateb i dy waith di. Felly, mi allai ddweud taw yr artist Buddy Humphreys sydd yn ymateb i'r stori fer, ac mi fydd hi wedi creu tamaid crefftus hynod yn ymateb i dy waith di.
felly yn gyfarwydd a gwaith buddig, Lleucu? I ryw raddau. Felly, gawn ni weld sut mae'r gadwyn yn cael ei chau.